Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Fitri Budianti. Nah, kali ini aku mau unboxing paket gitu ya. Ini udah ada 3 hari sih paketnya dateng. Cuman aku lagi mager, jadi baru sekarang ini aku buka. Nah, ini paketnya tuh aku beli wallpaper stiker ya teman-teman. Itu yang warna pink, warna baby pink gitu ya, atau pink pastel gitu sih. Warnanya tuh lembut banget sih teman-teman. Ini rencananya mau aku buat untuk pasang stiker kompor, terus pasang stiker kulkas, dan nanti juga aku mau pasang di rice cooker aku. Nah, itu motifnya dari dekat tuh seperti itu ya teman-teman. Itu kayak motif embos-embos gitu ya kalau nggak salah ya. Nah, itu dia seperti itu. Bagus juga sih menurut aku, cuman ya ini mau aku coba dulu sih pasang di kompor aku. Nah, oke, sebelum lanjut ke videonya, aku ucapin terima kasih banyak buat semua teman-teman yang udah mau klik dan nonton video ini. Jangan di skip-skip ya. Nah, pertama-tama nih aku mau lap dulu kompornya. Itu aku buka untuk cetekan untuk ngidupin apinya itu aku buka dulu, tapi yang sebelahnya itu ternyata susah ya, nggak bisa dibuka, jadi aku biarin aja. Terus itu aku semprot pakai air sabun ya teman-teman. Itu ada semprotan bekas disinfektan gitu, terus aku isi pakai sunlight, terus aku tambahin air. Nah, itu jadi aku semprot ke kompor, terus aku lap-lap lagi. Nah, untuk tungkunya itu emang udah aku lepas duluan ya teman-teman, soalnya tuh tadi pagi aku cuci tungkunya, jadi memang udah aku lepas setelah aku selesai masak gitu, aku cuci. Nah, ini aku lagi ukur-ukur dulu untuk wallpapernya supaya pas gitu ya dipasang nanti. Nah, untuk wallpaper yang ini tuh untuk garisnya itu kotaknya gede-gede ya teman-teman, jadi agak susah juga kalau nggak sesuai dia, kalau nggak pas di garisnya itu kan kita pasti bakal mereng-mereng motongnya ya. Sementara kan biasanya tuh aku kalau beli wallpaper tuh garisnya itu pasti kotaknya yang kecil-kecil itu ya teman-teman, yang di balik stiker itu kan biasa ada garis, ada kotaknya, itu biasa kotaknya kecil-kecil. Nah, kalau untuk wallpaper stiker yang ini tuh ternyata kotaknya tuh dia besar-besar gitu ya. Nah, ini aku semprot dulu kompornya. Aku nggak pernah sih ya pasang wallpaper stiker untuk kompor, cuman aku udah lihat di YouTube teman-teman, kulihat katanya tuh mesti disemprot dulu biar jadi kalau nggak sesuai itu bisa digeser-geser gitu ya teman-teman. Jadi ini aku mau coba, aku semprot dulu. Oh ya, gimana nih kabar teman-teman semua? Semoga kita semua selalu dalam keadaan sehat ya. Selalu dalam lindungan Allah, selalu dilancarkan rezekinya, dilancarkan segala urusannya. Dan jangan untuk selalu bersyukur dan bahagia. Amin, amin ya robbal alamin. Nah, setelah dipasang nih ternyata warna pinknya itu kurang terlihat gitu ya teman-teman. Mungkin karena kompor aku yang dasarnya itu emang warna merah, jadi dia kurang nyala gitu ya, untuk warnanya kurang terlihat. Mungkin karena wallpaper stiker aku yang terlalu slow ya, warnanya terlalu lembut, jadi dia nggak kelihatan. Nah, itu lanjut aku mau potong dulu untuk bagian untuk cetekan kompornya, karena kan tadi tuh nggak bisa aku buka, jadi ini ya mau aku lobangin dulu. Oh ya, sedikit cerita nih, kompor sebenarnya tuh dulu ini adalah kado pernikahan gitu ya. Waktu aku menikah tuh ada dikasih kado kompor. Jadi ini umurnya itu kurang lebih ada 7 tahun ya, kalau nggak salah 7 tahun ya, 7 tahun. Dan alhamdulillah nih masih baik-baik aja. Cuman ada sih satu tungkunya itu yang udah nggak nyala gitu ya apinya.
di bagian tengah, apa ya, tengah yang kalau keluar api tuh bagian apa ya namanya, kayak sumbu ya, bukan sumbu ya, atau apa ya itu ya. Ya pokoknya ibu-ibu pasti tahu ya, bagian tengahnya itu dia tuh udah nggak nyala kuat, walaupun udah dikencengin dia nggak nyala gitu, apinya tetap kecil aja. Cuman katanya sih itu ada ya dijual, cuman aku belum tahu sih harganya. Nanti rencana pengen aku beli dulu. Nah, itu aku lagi lubangin dulu bagian yang tengahnya itu, tempat tungkunya itu aku lubangin. Nah, ini dia ya teman-teman yang aku maksud tadi nih, yang rusak itu itunya, tempat keluar apinya ini yang rusak, yang di bagian sebelah kiri itu udah rusak ya. Nanti rencananya pengen aku beli kalau memang ada. Nah, alhamdulillah itu udah selesai aku pasang stiker kompornya. Lanjut aku mau pasang stiker kulkasnya. Itu aku lagi mau bukain stikernya yang lama gitu ya, teman-teman. Nah, itu ternyata stikernya tuh bagus ya. Aku kira itu kalau aku buka stikernya itu bakal lengket gitu ya, bekas lem-lemnya itu di kulkas. Ternyata itu waktu aku buka tuh nggak ada bekas lem sama sekali. Oh ya, sebenarnya tuh aku kemarin pengen beli stiker kompor yang memang stiker kompor khusus itu ya, juga stiker kulkas itu yang memang stiker kulkas khusus. Cuman aku berpikir untuk budgetnya itu nggak memadain ya, karena kalau beli stiker kompor yang khusus itu kan pasti harganya per piece gitu ya teman-teman. Untuk satu piece harga stiker kompor itu udah 20 ribuan gitu ya, belum lagi stiker kulkasnya, belum lagi stiker rice cookernya. Jadi ini aku memutar otak supaya bagaimana supaya bisa berhemat gitu. Akhirnya aku beli stiker wallpaper stiker aja. Jadi satu roll wallpaper stiker itu bisa banyak barang ya teman-teman. Ini aku beli satu roll itu bisa buat pasang stiker kompor, stiker kulkas, stiker rice cooker, dan itu juga masih ada sisanya lagi. Nah, itu sebelum aku pasang, waktu baru mau aku buka dari rollnya gitu, wallpapernya itu memang udah berkedut-kedut gitu ya teman-teman. Itu udah agak jelek gitu, dia terlihat tuh ada kayak bekas lipatan-lipatan gitu. Jadi ini waktu aku pasang tuh nggak bisa bagus ya teman-teman, nggak bisa rapi, tuh ada terlihat gelembung-gelembung gitu. Tapi nanti aku mau coba atasin pakai biasa ya, pakai hair dryer gitu supaya hilang, nggak terlihat untuk gelembung-gelembungnya. Oh ya, aku mau sapa teman-teman dulu nih. Buat teman-teman yang baru pertama kali nonton video aku ucapkan selamat datang. Halo, perkenalkan aku Fitri Budianti, seorang ibu rumah tangga berasal dari Medan. Dan buat teman-teman yang udah selalu setia nontonin video aku ucapkan terima kasih banyak. Semoga kebaikan kalian dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan buat semuanya yang belum subscribe, bantu dukung channel aku supaya bisa berkembang dengan cara like, komen yang positif, share ke seluruh sosial media kalian, subscribe dan loncengnya. Nah, ditempel di kulkas ini juga kurang terlihat, untuk warna pinknya itu kurang menyala gitu ya teman-teman. Tapi ya udahlah ya, nggak masalah untuk sementara. Ntar kalau misalnya ada rezeki lagi, insya Allah kita mau beli yang stiker kompor yang khusus dan stiker kulkas yang khusus. Nah, itu yang baru aku pasang tuh terlihat banget kerut-kerutannya ya teman-teman. Aku emang gak pandai sih masang stiker kulkas ini, karena dulu yang pertama kali tuh pasang stiker kulkas itu bukan aku ya, Pak Su yang masang. Nah, ini
Hair dryer ini emang sangat membantu ya, seperti teman-teman lihat tuh kerutannya jadi hilang setelah aku kasih hair dryer gitu, terus aku elap-elap. Nah, oke, lanjut lagi, aku mau pasang stiker rice cookernya. Cuman sebelum aku pasang, aku mau bersihin dulu nih. Nah, itu aku ukur-ukur dulu, terus mau aku gunting, baru deh aku pasang wallpapernya. Nah, ini udah aku pasang ya, ini mau aku pasang untuk stiker rice cookernya. Ini juga baru pertama kali aku mau pasang stiker rice cooker. Ternyata itu lebih mudah ya daripada masang stiker kompor. Oh ya, teman-teman lagi pada ngapain nih waktu nontonin video aku? Aku mau ucapin selamat berakhir pekan ya buat teman-teman semua. Buat teman-teman yang di rumah aja tetap semangat, dan buat teman-teman yang sedang dalam perjalanan mau berakhir pekan, aku ucapkan selamat berholiday. Nah, sedikit cerita lagi nih ya, kalau untuk rice cooker ini tuh sebenarnya aku nggak beli ya teman-teman, ini tuh dikasih karena emang rice cooker aku yang baru yang kemarin itu sempat dikasih dari kado pernikahan juga tuh udah rusak. Itu nasinya nggak tahan sampai sore gitu, cuma sebentar. Kalau pagi masak, sorenya itu terus dianya basi gitu ya teman-teman, berair gitu. Jadi ini aku dikasih rice cooker. Rice cooker ini tuh dikasih sama uyutnya kakak Nasli. Nah, ini udah selesai juga aku pasang rice cooker, stiker rice cookernya. Terus lanjut aku mau pasang gorden juga ya teman-teman, biar makin cakep aja gitu dipandang ya, biar terlihat lebih rapi aja gitu ya. Nah, alhamdulillah ini udah selesai ya, udah sedikit lebih rapi terlihat ya. Ini udah aku pasang untuk stiker rice cookernya. Nah, nanti kalau misalnya ada rezeki lebih lagi, insya Allah mau beli memang khusus untuk stiker rice cooker, dan pengen juga beli untuk perintilan-perintilan dapur lainnya yang berwarna pink. Nah, oke, terima kasih banyak buat semua teman-teman yang udah nonton video aku sampai habis. Semoga video aku kali ini bermanfaat dan bisa menghibur teman-teman semua. Ambil sisi baiknya, buang sisi buruknya. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.